Sadece Pepe gitmeyecek. Bu devre arasında en az 5-6 tane oyuncuda ayrılacağız. Beşiktaş değişime hazırlanıyor. NTV'ye konuk olan Siyah Beyazlı Kulübün Başkanı Fikret Orman, futbol takımının kadrosunda önemli değişiklikler olacağını açıkladı. Orman hem gidecek hem de gelecek oyuncular olduğunu söyledi. Hocamızın da üzerinde mutabık kaldığımız ve üzerinde konuştuğumuz oyuncularla ayrılacağız ve yeni bir sayfa açıp yeni ruhu olan sahada Beşiktaş'ı temsil edecek oyuncular takımımıza katacağız. Tahmin ediyorum kesin olarak 2 veya 3 tane minimum oyuncu alacağız. Biri muhtemelen stoper olacaktır, değil mi? 1 veya 2 tane stoper olabilir. Beşiktaş Başkanı Orman, teknik direktör Şenol Güneş'in sezon sonuna kadar takımın başında olacağını belirtti. Yeni sözleşme konusunda kararı ise sezon sonunda vereceklerine vurgu yaptı. Şenol Hoca'yla sözleşmemiz zaten devam ediyor. Bu sezonun sonuna kadar devam ediyor. Yine söylüyorum, 100 defa söyledim, burada da söyleyeyim. Benim de Beşiktaş'ta olan başkanlık sürem bu sezon sonuna kadar devam ediyor. O sözleşmeyi uzattığımızda da 2019'a kadar uzatmamızdaki tek sebep şuydu. Benim sürem 2019'da bitecek. Ben devam etmek isterim, ederim. Ama benden sonra gelecek olan kişiler, ben geleceksem o günün şartlarına göre bir strateji yaparım. Benden sonra gelecek kişiler bana göre strateji yapmasınlar diye yaptım. Ama sezon sonu geldiği zaman biz ne durumdayız, hoca ne durumda, Beşiktaş aşkımız ve stratejimiz ne durumda, o gün karar verilecek bir şey. Bugünden işte şöyledir böyledir demeyi çok doğru bulmuyorum. Fikret Orman, Siyah Beyazların şampiyonluk şansının devam ettiğini belirtti. 2 maça bakar. 2 maça. Ne ile alakalı? Beşiktaş gibi oynarsa bakar. Beşiktaş gibi oynaması ne? Sahada ruhu olan, mücadele eden, Benfica'ya ilk yarı 3-0 mağlupken ikinci yarı çıkıp 3 tane gol atan, Trabzonspor'a 2-0 mağlupken galibiyeti kaçıran Beşiktaş. Öyle bir Beşiktaş 2 maça bakar. Fikret Orman, UEFA'nın finansal fair play kurallarına uymaya devam edeceklerini ve Avrupa kupalarına katılmama yönünde karar almalarının söz konusu olmadığını ifade etti.